ʻiate kimautolu ni mo e maʻunga kelesi ni. Hāʻele mai ʻa e ʻAfiona ʻo tāpuakiʻi kimautolu, ʻa e ivi ʻa hoʻo folofola. Pea fakatupulekina ʻiate kimautolu ʻa e mālohi pea mo e mafai ʻo hoʻo folofola. Fakafetaʻi ʻOtua, tāpuakiʻi pea fakalekesi kimautolu ʻa e kelesi ʻa Sīsū Kalaisi, fou mai ʻi hoʻo folofola, ke mau maʻu mālohi ai, he ko koe ʻa homau tokoni, pea ke tataki ai pē kimautolu ki hoʻo moʻoni. Mau vakai atu e feilaulau fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, ke ke tataki mo tākiekina ka mau muimui atu, pea ke lāngilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Houʻeiki mo e kāinga, mo e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e vahefonua Tonga ʻo Aotearoa. Mou omi ke tau lotu mo fakafetaʻi. Talitali fiefia kimoutolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ki he maʻunga kelesi hono valu ʻo e uike lotu taʻu foʻou ʻo e 2022. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua, heʻene ʻeikivaka, pea tokaʻone ai ʻetau folau ki he matāfanga ʻo e taʻu foʻou ʻoku tau ʻi ai. Ko ia pē naʻa ne fai hotau ʻomeia moʻui. Ko ia pē naʻe tuʻu ai ʻetau fakamaʻunga, ka naʻe kakato ʻiate ia ʻetau falala. ʻIo, fakamoʻoni kotoa pē laumālie ʻo e fakatuʻutāmaki ʻa e pēteliake ʻi he 124 ʻo e ngaahi Saame, ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki. Tuʻunga ʻetau fakatefua moʻui ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e vahefonua ʻi he efiafi ni. Tau fakafetaʻi kiate ia. Ko e lea pē naʻe lea taha ai ʻa ʻIsileli. Fakafetaʻi, ko ia pē lea ʻoku tau lea taha ai. Ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki. ʻIo, ʻoku tau kei moʻui mo femamata ʻaki, fakafetaʻi hotau maluʻi he Tamai Fakalangi. ʻOku ou fiefia ke fakafofongaʻi atu e maʻunga kelesi hono valu ʻo e uike lotu taʻu foʻou ni ʻaki ʻa e fiefia mo e fakamālō mei he Tākanga Tui ʻo e Tuliku ʻAmanaki Lelei ʻi Manurewa. Ke fakafofongaʻi atu e tangataʻeiki Setuata Mafua Lolohea, ka ko e Tokoni Setuata Lahi ʻo e vahefonua. Kae ʻumaʻā ʻa e Tokoni Setuata Samiuela ʻAsaeli, kae pehē ki he kau toulekeleka, faʻahi fale ʻa tangata, faʻahi fale ʻa fafine, kae pehē foki ki he kāingalotu hono kotoa pē, pea mau ʻi heni ai. Pea mo e hoa ʻo e Setuata te ne lau e himi ʻuluaki, Kulaea Lolohea. ʻE lau e himi ua ʻe Elizabeth Moalaʻeua Walker. Pea ko e himi tolu ʻe fakaʻosi atu ia ʻe ʻElina Moeakiolo. Mālō. Ke toe fakaongo atu ʻetau kaveinga lotu. Ke tau lotua ʻa Tonga mo Nuʻusila ni, kae ʻumaʻā e ngaahi fonua kotoa pē ʻi he Pasifiki. Ke kei aoniu ai pē ʻa e ʻOtua ʻi natula ʻi he taʻu foʻou ni. Pea ne fakalotoa e puleʻanga kotoa pē ke taʻofi hono ʻuliʻi ʻo e ʻātakai. ʻA ia ʻoku ne fakatupu ʻa e feliliuaki ʻo e ʻea, climate change. He kuo hā sino ia ʻi he māʻolunga ange ʻa e tahi, pea hoko ai ʻa e tāfea, afā, sūnami, mo e laʻalaʻā. Pea toe mono atu mai ke tau kole ai ki he ʻOtua ʻa ʻene meesi mo ʻene fakamolemole. Ko Koeʻuhi, naʻa kuo tau ngāue hala ʻaki hotau ngaahi mafai, kae hoko ko e fakamasiva ki hotau hako ʻi he kahaʻu. Potu Folofola Huluhulu, 8 e ngaahi Saame, veesi 3 ki he 6. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi ʻi he Taulanga Sikavalu ʻo e Uike Haʻamo ʻo e 2022. Ko e 614 ʻo e himi. ʻOku tau kei moʻui mo femamataʻaki. Fakafetaʻi hotau maluʻi, ʻe Tamai Fakalangi. Ko hai ʻe lau ʻa e kovi? ʻA e feinga mai ʻa mate. ʻA e tau ʻi tuʻa mo loto foki. Talu ʻetau māvae. He nifi pē ʻa e olo ʻa hotau ngaahi fili. ʻA e toutou fai ʻa e tēvolo he taimi kuo hili. Meʻa fakaofo ia ʻa ʻetau hao mai. Tau tuku ʻa e kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi. Tau pole. Tau pole muʻa ʻi hono ivi lahi. ʻE lava ai ʻetau ikuna ʻo kāpasia ʻa e langi. Veesi fakaʻosi. Tau fua kolosi pē. ʻE ʻikai fiu ʻa fai. Kalauni ʻo ka mei he. Tau lova pē ki ai. Ke tau lotu. ʻOku taau pea mo e ʻAfiona, ʻe ʻOtua, ʻa e Lami naʻe mate tāmateʻi, ke lau kiate koe ʻa e ngeia, ʻa e lāngilangi, ʻa e mafai, ʻa e koloa, ʻa e fakaʻapaʻapaʻia, mo e lāngilangi, mo e kolōlia. ʻIo, ʻa e ʻAfiona, ka tuku koe, ʻoku ʻikai ha taha ke mau lotu ki ai. Mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, Tangata ʻo e tangata, ko e ʻi ʻOtua ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke ʻi he kamataʻanga ʻi muʻa ʻa Noa, pea toe aʻu ki he ngataʻanga, te ke toe ʻi he tuʻa ngataʻanga. Pea koeʻuhi ko e ʻAfiona, kuo naʻe ʻi ai, pea ʻoku ʻi ai, pea kuo kahaʻu, ko aoniu mo fakaleveleva ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi atu. Ngalengale mai ʻemau fononga mei he taʻu kuo folau atu na, Heʻikai ha mau toe feʻiloaki. Kae fakafetaʻi Sīsū, he ʻofa taʻehūmataniu ʻa e ʻAfiona. Kae toka mai ho finangalo ke mau taʻimālie fakakoloa. He koloa ʻo e moʻui, ʻoku ke fai ʻaki ʻo mau fakakoloaʻi. Mau fakafetaʻi atu kiate koe. Napangapanga mālie meʻa kotoa pē. Taumaiā naʻe tonu ha mau fakafeangainga mole ke mamaʻo. Ka ko e ʻofa maʻataʻatā pē ia ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi atu. Koeʻuhi ʻOtua ko e mau fakatefani, fakafetaʻi ʻoku ke ʻafio he fufū. Ke fai homau tāpuakiʻi, pea fenāpasi homau loto, pea mo e finangalo ho ʻAfio. Ke mau hū atu ai Sīsū, ʻo fakafetaʻi he tumutumu ʻo e mau loto houngaʻia. Ko hoʻo foaki mai ʻa Sīsū Kalaisi. Foaki tuʻunga, ʻikai fai ʻo fakatatau ki he anga ʻemau fakafeangainga, mole ke mamaʻo. Ka naʻe fai pē ʻe he ʻAfiona. Koeʻuhi pē ʻOtua ko e ʻofa he tangata. Moʻoni pē ʻemau Saame he ʻaho ni. Ko e ʻumaʻā ki he tangata, ke ke fai hono ʻofeina. Pea ke ʻaʻahi mai kiate ia, ka ko ia homau faʻahinga. ʻA e faʻahinga ko e hako kimautolu ʻa ʻĀtama. Kae fakafetaʻi ʻi he ʻĀtama kimui, ʻia Sīsū Kalaisi. Kuo ke hoko mai ʻiate ia, ke fai homau fakafotufotuaki ʻiate koe ko ʻemau Tamai. ʻE ʻOtua, ʻoku mau hū atu ai he meʻaʻofa fungani ʻa e ʻAfiona. Foaki mai ʻia Sīsū Kalaisi. Ke vete atu ai ʻemau angahala ki hoʻo ʻAfio. Mau vete atu kimautolu Sīsū. Lahi faufau ʻemau tōnounou, ʻemau ʻutu mo lilingi, ʻemau toutou fefokifokiʻaki. Ka ko e angainga ai pē ia homau ʻalunga tangata. Kae fakafetaʻi ko e ʻAfiona ʻoku ʻikai ha tōmui ʻi he fakamolemole ʻa hoʻo ʻAfiona. Mau fakafetaʻi atu hoʻo fakalaumālie lelei ʻa houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Mau fakafetaʻi atu he fakafofonga ola ʻa ho siasi ʻi he ngaluope. Mau fakafetaʻi atu ko e ʻavea ʻi he ʻata ongo ʻa e kosipeli ongoongolelei ʻo hoʻo ʻAfio. Pea mau fakamoʻoni ai ʻoku ke ʻafio ʻi he potu kotoa pē ke fai homau tāpuaki. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu kiate koe. Mau ʻunuʻunu mai Sīsū mo e kaveinga hono valu ʻo e uike hā mo lotu ʻo e taʻu foʻou ko ē. ʻI heʻemau tui mo falala, kuo pau pē ke mau kumia kelesi ki he ʻAfiona. ʻE fakautuutu ʻemau lotu. He ko e kamata lelei pea mo hoʻo ʻAfio. Kuo tō e vaelua angamālie e fonongaʻanga ʻa e taʻu. Ka mau fakafetaʻi Sīsū ki he ʻAfiona. Naʻa ke aoao tangata, pea ke aoao fefine, pea ke aoao moʻui. Kae ʻa mautolu he taʻu foʻou ni, mau fiefia ke fakahā atu Sīsū. ʻOku hounga. ʻOku hounga hoʻo fai kimautolu, homau ngaahi fāmili. Mau fakafetaʻi atu ʻi he efiafi ni, mau ʻunuʻunu mai pea mo homau kaveinga, ʻo fai homau fakaafea ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ke mau lotua mo hūfia Sīsū ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko Tonga, kae ʻumaʻā Nuʻusila ni, mo e potu fonua kotoa pē ʻi he Pasifiki. Koeʻuhi ke mau lotua tuku kiate koe. He ko koe te ke fakalotoa ʻa e puleʻanga kotoa pē ke taʻofi tuʻu ʻemau ʻuliʻi ʻa e ʻātakai. Koeʻuhi ʻoku ne fakatupu ai ʻe ʻOtua ʻa e feliuliuaki ʻo e ʻea, ʻa e climate change. Ka mau fiefia ke mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio, he ʻoku tupu mei he moʻutāmakia ʻa e māmani mo e ʻunivēsi fakaʻofoʻofa ʻa e ʻAfiona. Koeʻuhi ko ʻemau taʻetokanga ʻa homau fatongia fakasētuata ke tauhi ʻa e ʻunivēsi mo e maʻimoa fakatupu naʻa ke ʻomai ia ke fai ʻaki homau fakakoloa. ʻE ʻOtua, mau hanga atu kiate koe, ʻikai ke mau ofo ʻemau taʻetokanga, he mau mātā ia ai ʻa e hoko mai ʻa e afā, ʻa e tāfea, kae ʻumaʻā e sūnami, kae pehē ki he laʻalaʻā. Ko e ngaahi moʻutāmaki kovi, ʻe ʻOtua, te mau fekuki pea mo ia, koeʻuhi ko haʻamau taʻetokanga. Ka mau hanga atu ki he ʻAfiona ke ke fakamolemole, ʻoku mau kolea ʻa hoʻo meesi mo hoʻo fakamolemole. ʻAloʻofa mai ʻa e ʻAfiona, fakamolemole kimautolu. Koeʻuhi ʻoku tupu eni mei heʻemau taʻetokanga, pea naʻa te mau piki ko homau ngaahi mafai, kae hili ko ia, ʻe ʻOtua, ʻe ʻikai kaunga lelei ia heʻemau fai fatongia ʻo tauhi ʻo fuʻu māmani fakaʻofoʻofa ko eni. ʻE ʻOtua, mau hanga atu ai ki he ʻAfiona, ʻAlā Sīsū, hāʻele mai ʻa e ʻAfiona, ka tau kau mo koe ʻi he poupouʻi ʻo e kaveinga ni, ke mau ʻunuʻunu atu ai ke ofi ki he ʻAfiona, ka mau lave ʻiloa ai hoʻo tāpuekina ʻaki kimautolu ʻa e fuʻu ʻunivēsi ni. ʻE ʻOtua, mau hanga atu ai kiate koe, koeʻuhi ko e polokalama ʻo e efiafi ni, ʻa e hiva, ʻa e lotu, ʻa e poupou fakalaumālie, kae ʻumaʻā e ngaahi fakalaulauloto ʻoku fai ʻi he ngaluope, Sīsū. Fakafetaʻi ko e ʻaho ni, ʻikai te mau toe lava ko homau Saione, ʻikai te mau toe lava ko homau ngaahi Selusalema fakakāingalotu. Ka kuo ke fokotuʻu ʻi homau lotolotonga ʻo tāpanekale ai ʻa e ʻAfiona, ʻa e ʻōlita fakafāmili, ke mau hū atu ai ki hoʻo ʻAfio. ʻE ʻOtua, mau lotu atu kiate koe ʻo hūfia atu ki he ʻAfiona. ʻEiki, faifekau sea kae ʻumaʻā e kau faifekau hono kotoa pē. Tangataʻeiki sētuata lahi kae ʻumaʻā e kau sētuata. Kae pehē foki, ʻe ʻOtua, kāingalotu hono kotoa pē. Seuke, ʻoku mau kau fakataha, ʻe ʻOtua, he ngaluope. Mo e meʻa mai ʻa e Taʻahine Pilinisesi ʻo fai, ʻe ʻOtua, homau fakakoloa ni. ʻOku ne meʻa heni ʻi Aotearoa. Kae pehē, ʻe ʻOtua, haʻa matāpule, ka mau kau kotoa pē he tulāfaleʻi ʻo e kosipeli ʻa e ʻAfiona. Koeʻuhi ke mau tangi, mau tautapa, mau kole ki he ʻAfiona, he ko hoʻo palōmesi te ke mātuʻaki haaki puke ki ai ke fai homau fakafeʻao loto. ʻE ʻOtua, mau fiefia ke momoi atu ʻa ʻemau moʻui ki he ʻAfiona, mo ʻemau feilaulau fakafetaʻi ni, ke ke langilangiʻia ai, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. e ngaahi fonua kotoa pē ʻi he Pasifiki. Ke kei aoniu ai pē ʻa e ʻOtua ʻi natula ʻi he taʻu foʻou ni. Pea ne fakalotoa e puleʻanga kotoa pē ke taʻofi hono ʻuliʻi ʻo e ʻātakai, ʻa ia ʻoku ne fakatupu ʻa e feliliuaki ʻo e ʻea, climate change. He kuo hāsino ia ʻi he māʻolunga ange ʻa e tahi, pea hoko ai ʻa e tāfea, afā, sūnami, mo e laʻalaʻā. Pea toe mono atu mai ke tau kole ai ki he ʻOtua ʻa ʻene meesi mo ʻene fakamolemole. Koeʻuhi, naʻa kuo tau ngāue hala ʻaki hotau ngaahi mafai, kae hoko ko e fakamasiva ki hotau hako ʻi he kahaʻu. Potu Folofola Huluhulu, 8 e ngaahi Saame, veesi 3 ki he 6. Te u lau atu. Kau ka vakai ho langi na, ko e ngāue ʻa ho louhiʻi nima. ʻA e māhina mo e fetuʻu, ʻa ia kuo ke fokotuʻu. Ko e hā ʻa e tangata ke ke manatu ai kiate ia, mo e hako ʻo ʻĀtama ʻoku ke ʻaʻahi ai ia? Pea kuo ke fakatoe siʻi ke ne ʻOtua, pea ʻoku ke fakakalauni ʻaki ʻa e langilangi mo e fakaʻapaʻapaʻia. ʻOku ke ʻange ke ne pule ki he ngaahi ngāue ʻa ho nima, kuo ke tuku ki hono lalo vaʻe ʻa e meʻa kotoa. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ko ʻImanuela ʻiate kitautolu mo e potu pē ʻoku ke meʻa mei ai. Fakatapu atu ki he Taʻahine Pilinisesi, ka ko e Tulutulu Mafua ʻo Lotele, Pilinisesi Mele Siuʻilikutapu Kalaniuvalu Fotofili. Fakatapu atu kia ʻElenoa Ngataealupe Tupouniua, kae ʻumaʻā Lady Maasi Kalaniuvalu pea mo houʻeiki. Fakatapu atu kia Faleafā ʻo ʻAtalana, Sakeasi, Tukufai, Moalaʻeua, mo Haʻa Matāpule. Fakatapu eni ki he tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Andrew Doubleday, kae ʻumaʻā e Tokoni Palesiteni, Edwin Talakai. Fakatapu ki he ongo talēkita ʻo e Misiona, Faifekau Setaita Kinahoi Veikune, ka ko e Palesiteni Mālōlō ʻo e Siasi. Pehē foki kia Faifekau Siosifa Pole. Fakatapu ki he Puleako ʻo e Akoʻanga Fakafaifekau Trinity, Faifekau Toketā Nāsili Vakaʻuta. Fakatapu ki he Palesiteni Mālōlō ʻo e Feohiʻanga ʻa Fafine ʻa Nuʻusila ni, Siniva Hōlani Vaitohi. Fakatapu ki he Faifekau Sea, Kalolo Fihaki, kae ʻumaʻā e kau Faifekau Sea mālōlō. Fakatapu ki he kau Faifekau Pule ʻo e ngaahi vāhenga ngāue, kae ʻumaʻā e kau faifekau ʻeni kotoa pē. Fakatapu ki he tīkoni, pehē ki he ongo sētuata lahi mo e kau sētuata kotoa pē. Fakatapu atu ki he kau failotu kotoa pē ʻo e uike lotu taʻu foʻou ni. Fakatapu atu ki he ngaahi fāmili kotoa ʻo e Siasi, siʻi kau mahaki mo kinautolu ʻoku meʻa mai mei ʻapi na, kau toulekeleka mo ha taha pē. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke tali mo fakafetaʻi ʻa hoku fakakoloa kelesi ʻi he houa ni ʻo lau ko hoku tāpuaki. Kaveinga ʻo e konifelenisi, What's in your hand? Ko e hā e meʻa ʻoku ke puke? Ko e hā ʻa e koloa ʻoku ke maʻu? Ko e hā ia ʻoku ke tauhiʻi? Kaveinga ʻo e māhina: ʻIlo ʻOtua ʻo e fakafetaʻi mo e fakalāngilangi. Knowing God of praise. Kaveinga ʻo e Taulanga hono valu ʻi he uike lotu taʻu foʻou ni, ke tau lotua ʻa Tonga, Nuʻusila ni, mo e ngaahi fonua kotoa pē ʻi he Pasifiki. Ke kei aoniu ai pē ʻa e ʻOtua ʻi natula ʻi he taʻu foʻou ni. Pea ke ne fakalotoa e ngaahi puleʻanga kotoa, ʻa ē naʻa fakaongo atu ʻanenai kimuʻa, koeʻuhi he kuo tupu mei heʻetau taʻetokanga ʻa e ngaahi ola kovi te tau feangainga pea mo ia. Koeʻuhi ko kitautolu e kau sētuata tauhi ʻo ʻene maʻimoa fakatupu, pau ke tau tokanga ki ai, pau ke tau ʻofa ki ai, pea tau fononga mo ia he ʻaho kotoa pē. Pea ʻikai ngata ai, kuo pau pē ke tau kolea ʻa e meesi mo e fakamolemole ʻa e ʻOtua, koeʻuhi pē ko haʻatau ngāue taʻetokanga. Konga ʻe tolu ʻo e kaveinga kuo fai atu ʻo fakakoloa vahea ʻi he efiafi ni. ʻUluaki, ke kei aoniu pē ʻa e ʻOtua ʻi natula. Ko e lea aoniu, ko e maʻu mei he langa fale Tonga. Ko e konga ia ʻo e fale. Tautautefito ki he ʻato fale. Lava e langa fale mo hono makatuʻunga, mo hono fakavaʻe, laku e pou, pouaki ia, ka ʻoku ʻi ai hono ngaahi teke, kae ʻalu pē ʻo aʻu ʻo toe ʻi ai e ngaahi foʻi lī ʻoku ui ko e feleano. Pea ʻalu ʻo aʻu ki he toʻufuku, pea toki laku hano ngaahi kahoki, fale Tonga naʻe hangē ko e fuo meimei ʻōvolo, fakafuopotopoto. Pea ʻi he muitā ʻato fale ki hē, ʻoku ʻi ai e feleano ʻo ne hū lotoloto ai. Pea ko e taimi ko ē ʻe laku kahoki ai, ʻe fakamāʻopoʻopo kinautolu ʻe he aoniu. Tā ko e fatongia ʻo e aoniu, ko e meʻa naʻe movetevete, te ne fakamāʻopoʻopo. Ko e meʻa naʻe ngāvaivai, ʻe tokoniʻi ʻe he fuʻu pou, pe ko e kahoki naʻe mālohi ange. Ka te nau huka kotoa pē ki he aoniu. Fai ai e hau kafa, ka tau ongoʻi leva e fale, ʻoku ʻikai ke mālēlē. Ka te ne tuʻu maʻu. Tonu e fakafua, mo e mape naʻe mapeʻi ʻaki ʻe he tufunga. Ko e aoniu ia ʻa e ʻOtua ʻi natula. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu ʻa ʻene maʻimoa fakatupu e ʻunivēsi, pea ne fakamakatuʻunga mo fakavaʻe ʻaki ʻa e kelekele mo e fonua. ʻIsa, ko hai te ne lau e loloto ʻo lotofonua, ʻo lolofonua mo hono ngaahi maka koloa? Pea ka talanoa ki he laku pou, ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻOtua ʻa e ʻulufonua, ʻa e ʻuluʻakau, ke ne pouaki e ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai, pea faʻoa koloa ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa moʻui kotoa pē ʻi he ʻunivēsi. Naʻa ka talanoa ʻato, ʻato fale, pea ngāueʻaki ʻe he ʻOtua ʻa e sōtiaka mo e nāunau ʻo e femāmenite, ʻa e laʻā, ʻa e māhina, ʻa e fetuʻu. Ko e ngaahi ʻato kotoa ia ʻo ʻato langi, kae toki huluni ai ʻa e nāunau ʻOtua, ʻo e ʻOtua aoniu ʻo natula. Tatau ʻoku ʻosi ange, ko e māmani ʻoku tau ʻi ai, ko e fuʻu fale. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai e punake, he 475 ʻo e ʻīmisi. He fonua ke nofoʻanga, he musie mo ʻota fala. He ʻatā mo ʻato fale, ʻene fai kotoa pē. Hono kofu naʻa ne ngaohi ʻaʻana ʻetau meʻa kotoa. ʻOku tō mei langi ē ʻa e lelei fulipē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Monoʻaki mai leva ʻe Faku Saame, mo ia naʻe nofoʻi ʻi hono laumālie, ko ʻene fakalaulauloto ki he ʻOtua aoniu ʻo natula. Kau ka vakai ho langi na, ko e ngaahi ngāue kotoa pē ʻa ho nima. ʻA e māhina mo e ngaahi fetuʻu ʻa ia kuo ke fokotuʻu. Ko e hā ʻa e tangata ʻa koe, ʻa au, ʻa e kakai kotoa pē ʻa hotau faʻahinga, ke ke manatu mai ai kiate ia, mo e hako ʻo ʻĀtama, ko ia hotau tukufakaholo. Kae fie ʻahia kitautolu ʻe he aoniu ʻo natula ko e ʻOtua lahi. ʻIo, kuo ke fakatoi siʻi pē ʻa e tangata ke ne ʻOtua. Mou meʻa ange siasi, he ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, ko tautolu e kalauni e meʻa fakatupu. Pea kuo fakanofonofo ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa. Pea ne tuʻutuʻuni ki he tangata ʻi he Saame ʻo e ʻaho ni. ʻOku ke fakakalauniʻaki ʻa e tangata ʻa e langilangi mo e fakaʻapaʻapaʻia. Koeʻuhi ko e hā? Ne monoʻaki mai he Saame. ʻOku ke ʻai ke ne pule ʻi he ngaahi ngāue kotoa ʻa ho nima. Ka ʻoku ke tuku ke nau nofo ʻi he lalo vaʻe ʻo e tangata ʻa e meʻa kotoa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kapau leva ko ia ngaahi fāmili ʻo Vahefonua, pea tā, ʻoku ʻikai ʻatā mei he ʻOtua. Tuʻutuʻuni e meʻa kotoa pē ʻi māmani, ko koe ʻoku ke tauhi fakasetuata ki he ʻātakai, ki he ʻunivēsi, kae puli ʻiate kitautolu. Meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ngaahi tutututu, tokanga ki ai ʻa e ngaahi puleʻanga fakakolo. Koeʻuhi te ke maluʻi ʻa e maʻa ʻa e ʻātakai. Pea ka lau ki he ngaahi meʻalele kuo pau siʻi ʻa e ngaahi matātahi lahi. ʻO ia ʻo tamu ki ai ʻenau veli ko ia. Fakaʻulia ke mimisi fēfē ʻe he vai ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ala pehē. Ka koeʻuhi ko e hā? Ko e ʻalu fakatoitoi foki. ʻOi seuke ʻoku talanoa ki ai e punake, hoʻo ʻalu ʻoku lelei ange mo monūʻia hoʻo fononga tokotaha he poʻuli, hoʻo ʻalu he hoʻatā mālie ka ke faihala. ʻOku ʻikai foki. ʻOku ʻikai kuikui tapu pea mo ʻEne ʻAfio. ʻOku ʻikai ha taimi te ne tule pe tokoto pe mo. ʻIkai. Ka ʻoku ne ʻafioʻi pē ʻetau anga fai ʻi hono māmani. ʻOku aoniu ʻa e ʻOtua mo fakaleveleva ʻi natula. Himi naʻa tau fanongo ki ai he himi ua. Ko ia ʻoku pule ʻi natula. Ko ia ʻoku fai ʻa e pule ʻi natula, ʻi natula, ko ia pē te ne fakaai mo fakafaingofua. Fēfē koe mo au? Ha faingataʻa te ta feangai mo ia. Fakalotolahi mai e aoniu mo e fakaleveleva. he ʻi ai, mo ʻoku ʻi ai, mo ka haʻu, ko e aoniu ʻaki eni. ʻE Vahefonua Tonga, ngaahi fāmili, ʻoua ʻe siʻi tālaʻā. Ha faingataʻa te tau fepaki mo ia ʻi hono māmani ʻoku tau ʻi ai. Koeʻuhi te ne mafeia e meʻa kotoa pē ʻe he ʻOtua. ʻE lava pē ʻa e faingataʻa. Ko e kuli ʻe fuʻu ueʻi. ʻA e meʻa te tau fufū ʻe maʻanu. ʻE ʻikai melemo taʻengata, ʻe maʻanu. Koeʻuhi ko e ʻOtua. Hono ua, ʻe konga ai pē ia ʻo ʻetau kaveinga. Pea ne fakalotoa ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa. ʻUhinga ia ki he ʻOtua. Ko e ʻOtua te ne fakalotoa, te ne fakalotolahi, te ne fakaʻaiʻai, te ne fakaului ʻa e kakai mo e puleʻanga kotoa pē, ke tau tokanga ki he ʻātakai, ke ʻoua ʻe ʻuliʻi. Koeʻuhi ko e femaliuliuaki ʻa e ʻea ʻoku ʻuli ia ʻi heʻetau angafai. Pea ʻoku lava pē ʻo tala e ʻaho ni, pea tau fakamoʻoni ki ai, māʻolunga ʻaupito ʻa e tahi, mo e anga hono tuku mai kiate kitautolu e ngaahi community, mo e fakaʻaiʻai, fakalotolahi, ke tau tokoni muʻa mo poupou hotau ngaahi puleʻanga fakakolo, tautautefito ʻi heʻetau nofo fāmili. Pea ngaahi ʻuhinga ʻoku tau feʻaʻau pea mo ia ʻi ʻapi. Taimi kotoa pē, neongo naʻe siʻisiʻi ʻa e kiʻi newspaper, ʻoku ou feinga mamahi ke fakatātā ʻo kehe pē, hūfanga he fakatapu, ʻa e toetoenga keikei nana mei he tēpile ʻa e fāmili. Fakamavahe, mavahe ʻaupito. Pea feinga lelei taha ke kehe pē ʻa e pepa ko ē, mo e ngeʻesi hina, mo e ʻū pelesitiki ʻoku tānaki ki he recycle bin. ʻOku ou tui ka tokanga pehē ko hotau ngaahi fatongia ʻi ʻapi, ko ʻetau poupou ia ki ha māmani ʻoku maʻu, pea feʻunga mo e maʻumoa ʻa e ʻOtua. Ka koeʻuhi ko e ngaahi ngāueʻanga, kau ai hotau ngaahi ʻapi siasi, akoʻanga, naʻe ʻosi teuteuʻi pē ai ʻa e ngaahi pule, koeʻuhi pē ke tauhi e ʻātakai, ke hoa pea mo e tufunga lahi ʻo e ʻunivēsi. Ko e fehuʻi, te tau poupou ki he fakalotoa ʻoku fai ʻe he ʻOtua? Ngaahi puleʻanga pea kau ai hotau fonua ni, tau kau muʻa, he ʻoku ne ʻafio he fufū ʻo fai hotau fakaʻaiʻai loto ki hono māmani. Konga fakaʻosi ʻi he kaveinga, pea ke tau kolea foki ʻa e meesi mo e fakamolemole ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi, naʻa kuo tau ngāue hala ʻaki hotau ngaahi mafai, pea hoko ai ʻo fakamasiva hotau ngaahi hako ʻi he kahaʻu. Ko e kolea e fakamolemole mo e meesi, ko e fakamolemole ʻa e tangata ʻoku feliliuaki. Fakamolemole he taimi ko ē, mo e ʻaho ko ē, ʻe taʻefakamolemole he ʻaho ko ē. Ka ʻoku tau fiefia ko ha ʻOtua ʻoku ne fakaʻatā ʻa ʻene meesi, ʻa ʻene ʻofa, ʻa ʻene fakamolemole ke ʻinasi ai e taha kotoa pē, pea tāpuakiʻi ʻaki e taha kotoa pē, ʻo ʻikai lau e taha ko ia, pe hā haʻane hia, pe hā haʻane kovi, pe hā haʻane tonu. Ko e Laumālie ia ʻo e ʻOtua, tau lotu, fie lotu, Vahefonua Tonga ʻo Aotearoa. Koeʻuhi ke tōmui ha taha ki he fakamolemole ʻa e ʻOtua. Tau toe kolea mo ʻi he maʻunga kelesi taulanga hono valu ʻo e uike lotu taʻu foʻou ni. Tau toe kolea pē meesi ʻa e ʻOtua. ʻOku ou laveʻi pē ʻa e haʻahaʻa ʻo e ʻalunga ʻo e taimi ʻoku tau ʻi ai. Tau tātāpuni fale mo hotau fakangatangata, mo e ʻaho kotoa pē ʻoku tau ongona e kehekehe ʻo e ongo Taau ʻikai taʻanga ai ʻa e ʻofa meesi mo e fakamolemole ʻa e ʻEiki. Ko hotau mānavaʻanga, mo hotau iviʻia, mo e tafitauliki mai ʻa ʻene kelesi, mo ʻetau fakautuautu loto. Moʻoni pē ʻa e punake, 404 himi, ʻoku ou holiholi tuʻu, ke maʻu moʻoku ho koto ʻa Sīsū, ke huʻa mai, huʻa mai, ke taulōfuʻu ʻa e ʻōseni ʻo e kelesi, ke ʻoua ʻe fono hifo ia. ʻOua ʻe vaivai mahu, ʻoua ʻe tautake, kae maʻu pē he kelesi ia. ʻA e fāmili ʻo e fonua, tā ko e ʻōseni meesi ʻa e ʻOtua, ʻōseni fakamolemole ʻa e ʻOtua, heʻikai vaivai mahu ia taimi. He ko e tauhi mo e mamana ʻa e ʻOtua, ko e moʻui ʻoku tafe. Moʻui ʻoku fakautu maʻu ʻoku lotu ʻo tautapa ke fai ʻe Sīsū fakafonu ʻofa ʻo taki ki he matavai moʻui ko koe. Pea ko e fakautu maʻu ʻoku lotu te u toutou utu ai ʻo nofo ai. Pea mātaʻi ai pē ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻEtau fakalaulauloto ko ia, ko e moʻui ʻi he ʻEiki, ko e moʻui ʻoku tafe. Pea koeʻuhi ko ʻete moʻui ʻi he ʻEiki, ʻe tafe atu ʻo moʻui ʻa ho kaungā fononga. ʻE fononga fakatautehina, seuke, kapau he ʻikai te ke moʻui, heʻikai tafe moʻui. ʻE mate ia. Ko e ʻuhinga ke mate. Naʻe ʻuluaki taimi ko ē ʻoku kele ai matavai, ʻe ʻikai pē, he kuo pau pē ke kele ai muivai. Ka ko ʻetau nofo ʻi he ʻEiki, hono tauhi mo hono mamana ʻoku tafe. Taimi ko ē ʻoku fonu ai, tafe mahuohua, pea ʻe tafe atu ē, tafe atu ē. Ko e moʻui ai pē ia ʻa e ʻEiki. Tau kavenga. Tau hanga muʻa ʻo lotua ʻa Tonga. Koeʻuhi ko ʻetau taimi tali lotu. Pea mo Nuʻusila, pea mo e ngaahi fonua kotoa pē ʻi he Pasifiki. Pea ke fakalotoa ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē ke taʻofi ʻa hono puliʻi ʻo e ʻātakai. Koeʻuhi ko e ngaahi ola kovi te tau mamata ki ai mo feʻaʻau mo ia. Te tau sio ai ki he ngaahi tāfea, ʻa ia ʻoku tau mamata vīsone ai, ngaahi televīsone. Kae ʻumaʻā e afā, ʻahiohio, ngaahi haʻahaʻa fakanatula. Pea kau ai e sūnami mo e laʻalaʻā, tau anga maheni ki ai. Pea konga hono ua ʻo e kavenga, ko e kole mai, tau lotua muʻa, ke tau kolea ʻa e meesi mo e fakamolemole ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi, naʻa ko e ngaahi moʻutāmakia kovi kitautolu ʻi he haʻahaʻa fakanatula ko eni, ko ʻetau taʻetokanga ʻi he anga ʻo ʻetau tauhi ʻaki hotau mafai ʻa e ʻunivēsi fakaʻofoʻofa ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi pē ke tau aware ki ai, ko e taimi ʻoku tau taʻetokanga ki ai, ʻe akoʻi kovi ai hotau ngaahi hako ʻi he kahaʻu mo e ʻamui ange. Kau ka vakai ʻo e ngaahi langi na, ko e ngāue ʻa ho louhinima, ʻa e māhina mo e ngaahi fetuʻu ʻa ia kuo ke fokotuʻu. Fakafetaʻi, toka mai e hōifua ʻo e ʻOtua kitautolu e tangata, pea ne fai hotau ʻahia. Pea koeʻuhi kuo ne tuku kitautolu ke tau pule ki he meʻa kotoa pē naʻa ne fai, naʻa ne ngaohi, he ko kitautolu ʻa e fungani ʻo ʻene meʻa fakatupu. Naʻa ne fakatoesiʻi pē, he ʻoku nofo hono ʻīmisi ʻo ʻafio ʻiate kitautolu. Naʻe fakatoesiʻi pē ke tau ʻOtua. Pea naʻa ne ʻomai kiate kitautolu ke tau pule ki he meʻa kotoa. Pea tuku e meʻa kotoa pē ke ʻi hotau lalo vaʻe, ke eʻa ai ʻa ʻetau puleʻia ia. Fai eni ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e ua himi ʻoku ngāueʻaki he efiafi ko eni. 421 himi. 421, he mai, ʻE ʻOtua, ʻoku kaveinga ē. Tuku ke fua ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē. ʻE tuku pē ki ai ka fai atu ʻa e fekau, ko hai ʻe taʻofi? Ko ia ʻoku fai ʻa e pule ʻi natula. Ko ia pē ia ne fakaai mo fakafaingofua. Ngāue ʻa e ngaahi ʻao ʻo tali ʻene ʻange. Ko tahi ʻoku laolao, talolo ʻa e matangi. Veesi fakaʻosi. hūfia ʻi he kaveinga ʻo e Taulanga hono hiva, ke tau hūfia e puleʻanga mo e lotu. Ke tau taukave mālohi ki he moʻoni fakaʻotua ʻo e ako ʻi he taʻu foʻou. Ko e moʻoni fakaʻotua ʻo e ʻapasia ʻOtua, ko e afe mei he kovi. Pehē foki ke tau lotua ʻetau ʻapiako Tohi Tapu, Kolisi Trinity, mo e kau ako Siamelie. ʻA e fekumi ʻoku fai ki he maama fakafolofola. Huluhulu ia mei he palōfita Hōsea vahe 4 veesi 6. Hōsea vahe 4 veesi 6. Mālō. Ko e folofola himi, tuku ʻetau ngāue ʻi he efiafi ni, 234, 234. Hiva ki he ʻEiki lahi, ko Sihova ia. Hiva pea fakafetaʻi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, ngaahi fāmili ʻo e vahefonua, ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni.